2022 yil 14 fevral sog'lom turmush klinikamizga kelgan bemorlar bilan suhbat qilamiz. Bemorimiz DCP, gidrotsefaliya kasalligi bilan kasallangan. Bizaga davolangani kelgan. Bugun 13-kun. Ketishyapti. Natijalar qanaqa? Bizda sudurga bo'lgan kunni 15 martcha, 10 martcha. Hozir Xudoga shukr, bo'lgan yo'q sudur kelgani. Bugun tunda 1-2 rat bo'ldi, bo'ldi. Азайды судырдымыз. Былай бала кішкене ұйқығын бүйтіп ұстайтын болды. Аяғын пока баспайды ол. Мойын дұрыс ұстамайды, енді бұл өзгерген жоқ ол жақ. Тамақ жақсы жейтін болды. Аппетит жақсы болды. Адам кішкене көзге қарайтын болды. Алдын көз қарамайтын еді. Кішкене-кішкене қарайтын болды. Ол Манзура ханымға рахмет айтамын. Жәлелев докторға рахмет айтамын. Өмір жасы ұзақ болсын. Алладан осы кісіге сеніп келдік. Құдайға шүкір, қызым жақсы. Рахмет сіздерге барлықтарыңызға. Они пришли к нам из Казахстана. Откуда услышали? Біз қайдан естіп келдіңіз? Группу нашла Андижандан. Интернетте. Интернетте. Ютубтан көрдім. Значит, эффекті жақсы. Жақсы. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, тағы да келеміз. Бұдан әрі жақсы нәтижелер күтіп қаламыз. Рахмет. Алла шифа берсін. Рахмет.